Bismillahirrahmanirrahim. Bilang apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sahabat YouTube yang dimuliakan Allah, alhamdulillah di hari ini saya kedatangan tamu dari Cilegon ya. Oke, pasien mengalami sakit 2 tahun, batuk, panas dingin 2 bulan. Oke, mudah-mudahan Allah mengangkat penyakitnya. Amin amin ya robbal alamin. Bangun. Assalamualaikum warahmatullahi Ya, kamu tinggal di mana? Tunjukkan kamu tinggal di mana. Oh, di sini. Kenapa kamu ada di sini? Kamu ada yang merintah apa kamu memang masuk sendiri? Coba jawab. Ya Allah, mudahkan ya untuk bicara ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Masuk sendiri. Berarti kamu sebelum masuk ke badan ini kamu tinggal di mana? Coba kasih tahu. Tinggal di jalan apa di rumahnya? Iya, di hatinya. Sebelum masuk ke hatinya kamu tinggal di mana? Coba. Pohon besar. Iya. Sama rumahnya jauh nggak pohonnya itu? Pohonnya jauh nggak sama rumahnya? Jauh. Oh, jauh ya, emang ada pohon itu ya, ada pohon. Berarti pas waktu ini lagi jalan-jalan apalagi lewat kamu ikut gitu? Iya. Oh, pas ngeliatin pohon itu kali ya, kamu ikut gitu. Kenapa kamu bisa ikut ke sini? Coba pengen tahu alasannya apa? Pikirannya kosong. Kiranya jangan ngomong katanya. Kamu udah berapa lama tinggal di badan teteh ini? Udah berapa lama? Iya, udah berapa lama? Coba ngomong. Udah berapa lama ngomong? 10 bulan? Hah? Berapa? Coba ngomong. 2 tahun? 5 bulan? 5 bulan apa 5 tahun? 5 bulan? 5 bulan. Oh iya. Ini kalau yang sering panas dingin oleh siapa? Sering panas dingin kalau kamu? Nggak boleh, dosa kamu. Nggak boleh ngajarin kayak gitu. Kasihan dia sakit tuh. Terus yang batuk tuh, oleh siapa batuk tuh?
batuk aja udah 2 tahun. Kamu juga yang benar, jangan siksa kamu. Saya Yang bikin batuk kamu. Ya, kamu sosok apa sih? Kamu sosok apa? tinggi besar. Genderuwo, genderuwo. Kamu suka sama ini ya? Suka, suka, suka. Diam, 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 diam. Saya siksa kamu, diam, diam. Selain kamu ada apa lagi? Selain kamu ada berapa bangsa kamu? Ada berapa? Ada berapa? Ada berapa? Selain kamu ada berapa? 2. Apa aja itu? Kamu dengan apa itu? Dengan sosok apa? Dengan sosok Kunti. Oh, sosok Kunti. Itu kalau Kunti itu dari mana dia Kunti itu? Dari jalan juga. Oh, bukan dari rumahnya, bukan? Bukan. Ya udah, sekarang kamu jangan tinggal di badan anak ini lagi ya. Ini udah minta tolong sama saya. Ya, kamu harus tinggalkan. Ya, iya itu Kunti. Ya. Jangan kamu satu, jangan lupa Kunti, genderuwo, kamu juga yang ini. Iya kan? Iya, ya. Nih, kalau kamu nggak mau saya siksa, kalau kamu nggak mau saya panasi, saya bakar, kamu keluar dari badan ini, tinggalkan, ya. Siap? Tidak mau. Tidak mau, berarti nantang berarti kamu. Berarti nantang sama saya kamu. Terpaksa saya siksa kamu. Ya Allah, tinggalin ini ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dalladhi yasfa'u 'indahu illa bi'idnih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي. Ya Allah, bakar ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bakar ya Allah. Allahu nurus samawati wal Allahu nurus samawati wal Allahu nurus samawati wal. Siksa ya Allah, potong tangannya ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Potong tangannya ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya potong tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bilang ampun, bilang ampun, bilang ampun. Ya ampun. Udah kabur.